Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq narhaq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar narhaq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr-eu ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq narhaq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar narhaq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr-eu ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr-eu ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu deuq maqjir-euq mirnae, iqnan paraer tawf ma. Mirnan-aq, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu garkawv mae. Iqnan-aq, Yeqsur Kali-aq, mq bae mir bae bae-euq ghaq mae laer maeqnaeq ma de. Tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1 hawr-eu 3, yawhuiq 1 yawnyir 1 hawr-eu 3, kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf Yeqsur Kali nae baetaq-euq taefmae. Khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf nae maqbaetaq-eu laer-aq, tiqjeq-iq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, mq hawr-eu mir khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf maqaer, mawrnya-eu jeq khawr-eu maqmawr nya-eu jeq maqaer, mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr deuq pyeuf-eu baoq deuq khawr-eu sanqpaq sanqma dawqtawvluf maqaer, Kali-anr ghoe-awr Miqyaer nae baetaq-euq mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf-anr ghoe-eu lafkhoer baetaq-awr, aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae. Dawqtawvluf aqyawf baqdanae javluf jawrluf-awr, aqyawf-euq gharduq javluf jawrluf-eu taefmae. Teumirnae, mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Miqyaer-aq, arhubaq aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr, aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr ghawqmya pov ghawqmya jeq dawq ngaeqcawq-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq-eu aryamq pyeuf-eu heuzir lafkhoer-aq, aqyawf-euq yaqyo-anr ghoe-awr aqdui-anr dawq ngaeqcawq-eu mae. Mq khawr-eu mir dawqtawvluf Miqyaer bae ngae, yaqyo-anr ghoe-awr bae-euq mae. Yaqyo-aq, arsaq saq ngae, kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr jeqbir ya-eu ghaq pyeufni, Miqyaer nae tserdov-eu mae. Miqyaer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngaq-euq kuiyar lafyar-anr mirtsaqzaq deuq mawr-awr siqnya taef-a. Irsaqleqlav-euq muiq-eu shawr-eu Miqyaer nae khoerlof-aer pyeuflarni mr-euq garkawv aqyawfmaf siqnya lar taef-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 11, yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq Sanqpaq Miqyaer-or, yawqjeq navluf nawqnae bae-awr, nawq-euq nuikhanr baqdanae, javluf jawrluf-eu baqdanae, yawshaef khanqsaer maqaer, taqhuiq taqmanr-eu jeq maqaer, baoq maqaer, nawr ya-eu geur mae laer aer-eu mae. Yeqsur Kali-aq, Sanqpaq Miqyaer mae. Jaceuq-eu sanqbof 97 yawnyir 6, 97 yawnyir 6, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr garkawv mq nae jamaeq naeq-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Caermyan lartaq-euq ghawqmyani jav khawf, yaeq-eu tsawrhaq aqcuiv taef mae. Khoermirnae, nawq-euq caeryar-anr caer yaeq-eu tsawrhaq bi oe-awq laer, yawsanr ghaq-anr guiqlanq shar-awq laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Mq khawr-eu mir-anr uvlanr-eu Sanqpaq pyeuf-eu Aqda-or, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq khawr-eu, siq-eu nya-eu tsawrhaq deuq-euq maeqshi nae yaftaq-eu jeq maqsiq maqnya-eu tsawrhaq deuq-anr, garkawv heudeuq nawr panmaeq naeq-eu mirnae, ngar nawq-anr jaceuq ma. Aqda-or, khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq nawr nuima tsaq-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Tormav Yeqsur-anr mawr-awr sawv haw-awr aernaeq-eu, Nawr-aq, ngaq-euq Sanqpaq hawr-eu ngaq-euq Miqyaer mae laer aernaeq-eu mae. Tormav jeular ngae, Yeqsur-anr maqjan-euq khawf, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr, aqyawf ghawrmawr-anr ya toeqciv haw-awr, aqdir ngeur nga laer jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, aqdir Miqyaer mae. Yeqsur irluf-eu maeqhu paw myavbaef baef-eu tiq ghaq-anr tanqpuq-awr, Yeqsur aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr myavnuiv bimawr lar naeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur mr-eu shar-eu jeq-anr hawngae, tsawrhaqzaq maqmr nya-eu jeq-anr mrnya-eu mirnae, aqyawf-aq, aqdir mq khoertav nae oe-euq Miqyaer laer siqlar mawrlar-eu mae. Teumirnae, aqdui khawf Yeqsur-aq, Miqyaer mae laer siqnya-eu lafkhoer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaq-euq gharduq mr-eu lof-aer, maqngeur ni Sanqpaq Yeqsur gharduq mr-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq-anr aqdui ya taef-a laer nuima lafkhoer noeqtmq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui gar mrnaeq luf-eu yawsanr ghaq marmar ni ghae-eu Yeqsur Kali mae. Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer nawr jan-awr sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-eu mae laer aqdui jan nar, kakhof jeq ya taef-a. Ghaqkhaer yawhuiq 19 yawnyir 17, yawhuiq 19 yawnyir 17 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq tiqdeuq, Yeqsur tsawrmyanr-anr ghoe-awr naef taedov luf-eu tiqdeuq jawr-eu mae. Tiqnan-aq, naef yawhaiq ur-eu tiq ghaq-anr taedov luf ngae, naef yawhaiq khoerdeuq, Nawmaf aqsurghaq te. Ngar Yeqsur-anr khawf siqnya, Pawrluv-anr khawf siqnya ma laer aernaeq-awr, aqyawfmaf-anr cawq-euq ghae-awr, yawkhav-aer lavnar naeq-awr nae, nermyawvni bi coeqdov ghae-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha maqjan gar nae pyur taef-aer geufmawf-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr taef-aer ghoe-eu mirnae, teulof-aer pyeuflar-euq gar tsawrhaq ghawqmyani yamawr yagaq ngae, guv duidui-ir-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ciqhuiq ciqmanr duidui-eu mae. Lormav yawhuiq 14 yawnyir 8 khawr 9, yawhuiq 14 yawnyir 8 khawr 9-anr hawsher. Aqdui Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq daef-eu-aq, Yeqsur gharduq daef-eu ma. Aqdui shir-eu khawf, Yeqsur-euq gharduq ma. Khoermirnae, daef-eu maqaer, shir-eu maqaer, aqdui-aq, aqyawf-euq tsawrhaq ma. Aqjeq mirnae aernar, Kali kamr shir-awr ghofdaef lar-euq-aq, shir-euq tsawrhaq-anr khawf, daefluf-eu tsawrhaq-anr khawf, uvlanr-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, Meqsirya mae. Beqtuvluv Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf nae lafyaq khoertav tafsaef naeq-awr, Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr baoq baqdanae, nymq-mr nawmaf-euq maeqshi yawfluf-eu heughaq muiqlar-euq mae laer, nawmaf dawqtawvluf siqduq-eu uqtaf, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf siqduq-eu tsaq mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nawmaf nymrcawv gar maqgeuf-aer bafdzae taq-euq khaqlo khoersiq, khaqlo dawqtawvluf navmaqtser poeq-eu lafcoer-euq lo if pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoer-aq, Yeqsur-anr aermawf mae. Aqyawf maqngeur-eu nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq heusiq-eu uqmov aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nyani tsawrmyanr yawqmyanr yawq biftaq-euq maqjav-a. Dawqtawv khoertav Sanqpaq pyeuf-eu Yeqsur Kali baqdanae nuisar of-eu jeq ya-euq garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar bimaeq-ir-euq nawmaf siqnya mae. Yorhaq ircuf shawr-eu garkawv dawqmaeq maeq-eu khoerjeur nar, Gaqliqlaer mirkhanq-anr nae danqbae-awr, Irsaqleqlav mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqbyan-ir-euq nawmaf siqluf mae. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur garkawv maqaer, aqyawf-euq khoertav Miqyaer nae muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer hawr-eu baoq aqjox-aer saevdav naeq-eu garkawv maqaer, nawmaf siqluf mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, aqyawf yawqgar navluf irdoe-awr, yawmuiq jeq mrmr-aer naef-eu baoq uqmov shaqluf-eu tsawrhaq deuq-anr nargawr lavtaq naeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawr-eu mae. Khoermirnae, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-eu laer aqyawf ngaq-anr cir saevdav naeqlaf-eu mae. Paftawf taq-eu tsawrhaq-anr pyaeqnaeq-eu garkawv maqaer, myavbaef baef-eu tsawrhaq myavnuiv mawrlar-euq garkawv maqaer, dawqmaeq maeq-ir laer aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-eu mae. Khoeruqtaf, khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu tsawrhaq-anr bibuq-ir ni maqaer, Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-eu arkhof tiq khof-eu garkawv maqaer, dawqmaeq maeqni aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, Ngar ghofdaef lar-eu jeq khawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir khawf ghofdaef lar taef-a. Yawdaef daef ngae nae ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq tiqjeur-iq maqya shir-ar laer, Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu mae. Maqta aer-eu, Ngar jan ma, Sanqpaq-or. Mirtsaq khoertav aqkar oe mae laer aertaq-euq Miqyaer-euq zaqyo Kali-aq, nawr nga laer ngar jan luf ma laer, Maqta Yeqsur-anr aernaeq-eu mae. Teugar durni, aqdui khawf yajan ni Miqyaer-euq dawq Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawdaef daef ngae nae Yeqsur-anr maqghoe maqjan ni jirjir nar, daef-eu saflar nuisar of-eu jeq maqya nyani, daqoq siqbur lanma-anr yirtsov-aer yapuf-awr yashaq mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Yawdaef daef ngae nae ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, saflar yadaef-awr tiqjawr-iq maqya shir-a laer aer-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq gharduq ngar kamq shir-awr ya ghofdaef lar mae laer, Yeqsur byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, tsawrhaqzaq mae. aqgar nae yasiq nga laer aer-eu nar, Maqli laer kur-eu yaqmiqzaq tiq ghaq-anr nae daefle-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 54, 56, yawhuiq 13 yawnyir 54, 56-anr hawsher. Yeqsur tiqgar sar-iq tiqgar guiqlanq dawqmaeq-eu can ngae, aqyawf nae jawr-euq gar ghofler-awr, jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Aqyawf maeqnaeq tsovnaeq gar yagaq ngae, zanqler duidui-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq heulof-aer ghae-eu yaqsiq tsawrganr hawr-eu baoq huiqdui dui-eu deuq aqgeu gar nae ya-euq nga. Aqyawf-aq, lafsawv sawv nya-eu khoerghaq-euq aqli maqngeur-a lor. Aqyawf-euq aqma-aq, Maqli laer kur-eu maqngeur-a lor. Aqyawf-euq aqnyir deuq Yaqkov, Yorsaev, Sirmoq, Yurdav heudeuq maqngeur-a lor. Aqyawf-euq dmrma deuq khawf, aqduimaf naeq-aer jawr-eu maqngeur-a lor. Tov-aer mar-iq, tsawrhaq heughaq heulof-aer ghae-eu deuq aqgeu gar nae ya-euq nga laer aer-aer, aqyawf-euq jawr-oer-anr jawr-eu deuq aqyawf-euq dawq-anr maqjan coer-a. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 40, yawhuiq 2 yawnyir 40-anr hawsher. Yeqsur-aq, huiqlar-awr ghaq khawf khavlar-eu mae. Yaqsiq tsawrganr tiqbyan ni anrlar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khawf aqyawf-euq khoertav jav-eu mae. Yeqsur huiqlar-euq Naqzaqlaer pu-anr jawr-eu deuq, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo laer maqsiq duq nya-eu mirnae, Yeqsur mr-eu shar-eu jeq-anr maqaer, ngaeq-eu tmr-eu jeq-anr maqaer, yamawr yagaq ngae zanqler-eu mae. Yeqsur-aq, yaqsiq tsawrganr maqaer, ghawrmawr maqaer, huiqlar-awr Miqyaer khawf tsawrhaq khawf nuima tsaq-eu mae. Yeqsur-aq, aqdir Miqyaer khawf tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq pile-awr, tsawrhaqzaq pyeufle-awr, aqdui gharduq kamq shir naeqlaf-eu mae. Aqyawf kamq shir-awr ghofdaef lar ghaq-awr, zaqlanr deuq jawrgar ir-awr, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Aqdir aqma ngamaf, ngaq-euq aqkuir aqlaf-anr haw-awq. Ngaq-anr toeqkhawv sawv hawlar-awq. Ngar, nawmaf mawrluf-eu lof-aer ghawrmawr baw ma. Yawsanr taef nar, ghawrmawr maqbaw-a laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, zaqlanr deuq aqyawf-anr sawv haw-awr, aqdir ghawrmawr baw-awr ghofdaef lar-euq nga laer laqkhaq caer duidui-eu mae. Aerkhawf, zaqlanr deuq yawmuiq-aer maqjan duq-a siq. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr, Nawmaf jaq-eu tiqjeq nav jav ma lor laer narhaq ngae, aqyawfmaf taeqba taq-euq ngaqshaq tiq khoer aqyawf-anr bifnaeq ngae, aqyawf aqyawfmaf-euq maeqshi jaq-eu mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer maqaer, Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq-euq sanqbof lafkhoer maqaer, jaceuq-eu sanqbof deuq-euq lafkhoer maqaer, ngaq-euq garkawv khar boftaq-euq dawqtawvluf yabyan lar taef-a laer, ngar nawmaf naeq-aer jawr ngae nae aernaeq taq-euq ma tawr laer aernaeq-eu mae. Zaqlanr deuq Jarlif-eu dawqtsuif-anr siqnya larni Yeqsur aqyawfmaf-euq nuima-anr binoeq dov-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Kali-aq, yakamq shir-awr smq nan byanlar nar, ya ghofdaef lar taef-a. Iqbax noeqpov-eu garkawv hawr-eu, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu garkawv, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae danqbae-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr aqyawf-euq tsawrmyanr uqmov nae yamaeq naeq taef-a laer boftaq-euq mae. Nawmaf heudeuq-eu garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq mae. Ngar nawmaf-anr bif ma laer ngaq Da nae aertaq-euq khoerghaq, ngar aqyawf-anr nawmaf-euq lafkhoer bijawr le ma. Khoermirnae, nawmaf mq khoertav-euq baoq maqya-euq khoer-aq, meuq heumeuq-anr nae taqdov-ir siq, dawqtawv siq laer aernaeq-eu mae. Khoerlof-aer dawq ngaeqghae naeqluf ngae, aqyawfmaf-euq maeqshi nae Miqyaer nae mq khoertav-anr ciqdav lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-awr, kamq shir-awr, gar mrluiv jir-awr, mq khoertav-anr ghofdav ler-euq mae. Yeqsur kamq shir le-euq-aq, zanrdawq khofdawq-euq lafov kalanr taq-euq aqdui-anr yeurkhof-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni aryamq keuvlar ngae, Miqyaer nae bi oe-euq mae. Aqdui shiqshaq jir piluf-eu mirnae, aqyawf khawf pi-awr, aqyawf kamq shir-eu lafkhoer tsawrhaqzaq-anr bishir nya-eu baoq jav-eu naef Saqdaq-anr lavluq lavsaer-eu gharduq, aqyawf khoerlof-aer pyeufle-euq mae. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer, tiqyir jir tiqyaer juq ni shirgar guv-eu jeq-euq zaqkhav yageuf luf-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf bibuq bi law ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq myavnuiv Yeqsur-anr khawtsov taq kar-eu. Aqdui Miqyaer-anr ardanq bae ngae nae arsaq saq ngae keuvni jan-eu-aq, aqyawf baqdanae ma. Lafyaq baqdanae aqyawf nuima maqcawv-a. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, lafyaq khoertav kamr shir-euq daqga duidui-eu jeq-anr aqyawf khanq maqlanr-a. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq aqma paw nuirluf mae. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae, guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baohuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae, guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baohuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Baohuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.